Ulang baliak pantun Mak Iwit dari Epa Perantau Batam, ya. Suluah ko isi kotak dek, ya. Ah, Perantau Batam, ya. Kan dari tu, isi kotak malam tu, ya. Ah, IKSP Perantau Batam, ya. Agiah, Wit, ya. Ibu Epa, ya. Oh. Iko dek pangurus baru ko, ya. Naiak lah Iwit di tangah baliak. Tolong bawakan dayun, bos dari Pekanbaru, ya. Manyumbang-nyumbanglah ka muko saketek. Manyumbang-nyumbanglah ka muko saketek. Hop. Salamaik bagurau samalam suntuak dari Cempaka Raya 5.000, ya. Tapi bujang marando nan bayia, ya. Ah, ba Cempaka Raya. Ko lah tacoreng garam di kaniang, bakipeh paluah di dado, bakaja darah ka muko, buruak barito di nagari, ya. Cempaka Raya tolong bategang tangan. Tatapi, imbau Ibu Epa, Perantau Batam. Oh, Ibu Epa, Perantau Batam, lai manyumbang. Oh, santai, bialah sakali, ya. Ah, ko pasan SPDN, lai tibo Cempaka Raya tu bangiak, ya. Yo kecek bujang marando, yo lai tibo Cempaka Raya tu, lai panjang lagu 5.000. Tapi bujang marando bayia, ya. Ah, Cempaka Raya, tolong ka muko, ya. Lanjut, Wit. Ulang baliak. Oh, Ibu Epa, Perantau Batam, lai manyumbang. Mangadek dayun simpang, mano sajo. Mangadek dayun takanduang, oi, aniang sajo. Jo bujang marando, jo bagaluang surang. Oi, mimpi buruak bujang marando lancok tibo. Oi, mimpi buruak nan saruangnyo lancok tibo. Ah, raso bak manggilitiak mati kami mah, ya. Partamo dek Cempaka Raya, nan kaduo Epa dari Batam. Lai babaok pitih pulang dak, ya? Kok indak dokakan pantunnyo, ya? Ha. Ramilah pasa Padang Panjang, rami dek anak rang batipuah. Daripado bansaik dibaok pulang, rancak rantau dipajauah, katonyo, ya. Pandai isi kotak, ya. Cempaka Raya, mano Bu Epa Batam, ya? Ka, ibo Bu Epa aja dari Batam tu, ya. Lanjutkan. Manyumbang bagai lauk ni denai tak sakente. Kok indak sampai pagi tuak ngiang paturo-turo. Oi, Perantau Batam, kamarilah malam ko. Oh, santakan. Hai juga. Cubo Eka angkek ka mukonyo. Ibo tek Mama Eka Cempaka Raya, duduaklah ka niak isi kotak itu tek inyo, ya. Tamasuak Bu Epa dari Batam tu, ya. Batam bujang marando. Agiah, Ka. Di ma Cempaka Raya bujang marando kan ka muko. Dompet lah lupo mangikok moi mambaonyo. Oi, dompet lah lupo mangikok moi mambaonyo. Kok iyo indak dompet mamak denai tabao. Ulang sabalum. Jadi oleh mana teh? Cempaka Raya, jo Ibu Epa dari Batam, ya. Ah. Ulang liak dek, ya. Oke, dah. Oi, Uni Epa nan kanduang Cempaka Raya. Manyumbang bagai lah ka 5.000 malam ko. Oi, pado baeko dek Datuak Angiang nyo baco-baco. Oi, Uda, darang sungai yang denai batanyo. Nan batopi itam Uda, oi, sia namonyo. Lagi lo dek HP pulo, dek lah sajak tibo. Oh, Eka, iyo lah dimasuakan nah dompet dek amai ka lemari. Mako nak manyumbang Cempaka Raya sabarang kini. Imbau tadi, Ka, pasan dari Bujang Marando. Oi, nyampang dompet mamak denai masuak ka lamari. dapek kaba kami, iyolah sasekkan ka Sungai Patai. Weh, salah tanyo yo. Iyolah sasekkan ka Sungai Patai yo. Oh? Oh, kok lai namuah Cempaka Raya ka muko, Ibu Anugerah, Ibu Anugerah? Ah, Ibu Anugerah dua putri, banyak ya. Ayo, lu tadanga suaro oleh dari Pekanbaru. Itu Ibu Ketua tu dak, ya? Amanyo, Ibu Anugerah dua putri, ya. Kah, Ibu Anugerah dua putri, Ibu Ketua bisa bantu. Alun tadanga sumbangan ko oleh, ya. Ibu Epa tadi mano? Ibu Epa. Oi, dari Batam, anak kanduang tanah lai pulang. Di USA udah kanduang dangakan juo. Awak lah bagurau, onde dah samalam ko. Agak 5.000 Cempaka Raya tolong manyumbang. Oi, malirin, oi, mandoa kecil ujang marando. Oi, mamak kanduang deh, ujang marando di pintu-pintuannyo. Mungkin mamak takuik ka muko kecek Cempaka Raya, tak ka, ya? Mamak takuik ka muko, amai manonton pulo di siko, janyo, ya. Ah, itu janyo, ya. Lah panakuik kudian sajo maitam mamak denai. Oi, antah apo pulo nan di ati amai kini ko. Oi, lah ragu pulo amak denai lah dirinyo. Oh, Bang Bai. Lah makan ka dalam locik nampak Sungai Patai kini. Itulah dirambah ka dalam mamak kami. Ah, pasan dari apai. Baru jawab kado. Ndak tolok dek mamak kami ka muko nampak lah ya. Oh? Yo, itu mamak contohnyo, yo, nan mundo ko lah ka muko, iko lah tungkek mambaok gobah nampak ko mak, yo. Dek mamak tolong pategangkan, lah runtuah adaik ko mak, kupak pisoko karam di pago tarajoli, yo. Ndak malu mamak sandiri, yo. Lanjut, baik. Hop, laju. Ha. Hop. Ko dari perantau Batam bana, ko nampak tu, ya. Cempaka Raya, Pak, caritonyo. Ibu duo Nugrah Putri tadi, Pak. Kan dari Batam ko 50.000, ya. Ibu Anugerah dua putri, Pak. Ah, Igus dari Pekanbaru, Pak, pulo kabai. Kito pulang sakali nyo, dak? Ibu Epa dari Batam dah tu. Nah, nampak? 50.000 tu lah, ya. Ah. Igus dari Pekanbaru, Pak, pulo situ, eh. Mano Ibu Igus tu? Hah? Oke, Kak. Ibu Igus tu. Ah. Hah? Oh, Igus dari Pekanbaru. Dan ndak boleh kalah di Batam. Batam 20 dan 100 kayaknya, ya. Ah, itu, Mak, ya. Ha. Mak Igus 100 dari Pekanbaru, ya. Oh. Oh, Cempaka Raya, walaupun dari Batam 50.000, dan Igus dari Pekanbaru 100, 10.000 dia bertumbuh lah di Cempaka Raya. Ah, alah deal tu, ya. Lah, oh. Dan Ibu Anugerah dua putri baa pulo agak agiahnyo, ya. Dan Ibu, tolong padangan, mano Ibu wak? Hah? Mano, Seng? Mano Ibu tu? Situ Ibu tu. Ya, Bu. Isilah kotak, Bu, ya. Kok dari Batam tu tarang aku kuat lah. Oke, Kak. Oi, Uni denai, manyumbang pulo kini. Kana samo jo Cempaka Raya, dompet balatak dalam lamari. Oi, antah iyo antah indak, baitu mah itam lah caritonyo. Nyampang Cempaka Raya, kok indak tabao pitih. Oi, pakai sajo lah pitih kamanakan malam ko. Pakai 50 ribu, bisuak mambalian nyo duo kali tu. Sampai baduo putri, oi. Nah, dari Ibu Anugerah dua putri. Bara, Bu? Ha? Angek tu tarimo nongan, ya. Ha, 50 dari Batam, 100 dari Igus Pekanbaru, 200 dari Ibu Kuah, ya. Dari Ibu Anugerah dua putri, ya. Ha, terima kasih, Bu. Semoga sehat selalu, murah rezeki, ya dah. Amin. Oh. Iya, iya. Oh, dari Ibu 200, masa ketua 100 tarangan tadi, ya, nak? Itu raso ilang rono dek panyakik ko, Pak Ketua. Ya, babelok jalan ka Dolu, ka Bayang ka Limau Manih, tantang Muaro Tigo Kumbangan. Di sinilah tampek muaronyo. Ndak patuik Pak Ketua baitu, ya. Urang kampuang bapujuak bapatangih, dalam bajawek bagamangkan, kok gadang doso ketua tangguang. Karang Sungai Pantai baluguak palonyo, nak di ateh sudah bagian, tolong tambah sumbangan ka kotak. Oh, dari Yono Tokeh Mantimun mah pulo. Ayo, Mi. Sakali-sakali kito bagurau nyo, ya, dak, di kampuang. Ya, baitu, ya. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Pak Ketua, tolong tambah. Ibu pesan ko, ya. Dak, Yono. Lah jadi BS Antimun kini, kato Yono. Mano Yono tu? Oh? Mantimun balap, ya. Mano, ya? Lah jadi BS sebenarnya. Ya, Cempaka Raya kita nggak kuat lah, ya. Urang lah 100, 200 ka. 10.000 di Payakumbuah lah jadi rumah, ya. Itu tadi. Ha? Ha. Imbau lihat tadi, ya. Ko dari Bu, ada dua putri dari Pekanbaru, 200. Lanjut. Anugerah dua putri Uni pinta madu dua. Oi, dangkek ketua Uni duduak kini ko. Oi, nak tampak pulo Datuak Liang dari kini ko. Oi, Uda Yono, kamarilah sabanta. Oi, ado ciek Da Yono, karena ya kecekan. Tokeh Mantimun, onde urang imbauan. Mantimun balap lain naiak Pajero, yo. Lain naiak Pajero nyo. Tapi mano pitih Mantimun tu, yo, nak kami danga pulo, yo. Dek Mantimun balap, tolong dangakan, yo. Mantimun balap. Ayolah, jangan begitu banyak. Kito putar lo kok baliang-baliang saketek surang. Pantas barikuik dari Silapik FC, lagu diminta Ampek Delapan, ya. Selamat bagurau samalam suntuak dan selamat pulang ke kampung halaman untuk para perantau kami, ya. Dari Silapik FC. Selaku dari USA ka Pantas Pulo, ka Batang Kampar, ya, Dadau? Batang Kampar, udah itu. Kemudian dari Putra Tunggal, basaba lagunyo, Kasiah ka Diurak, di siko. Nah, bedonyo, yo. Jan sampai mautang maitam urak lo, kasiah lucu. Nah, ampek lapan itu dulu, yo. Lai tibo, tibo, lai tibo, Mak. Ah, PS Antimun dia sadang, Mak. Tolong hitung ciek, Mak, jadi. Ah, tak pasal hitung dulu, ah. Oh, iyo lah, iyo. Yo, tinggi pulo dari Pekanbaru lah, yo. Dari Ibu Anugerah Dua Putri tadi. 270 dari Antimun Balap, yo. Terima kasih, Antimun Balap, yo. Semoga sukses selalu. Tinggi pun dah ketua. Bang ketua. Ketua, tambahlah saketek, yo. Sekali-sekali kalau di kampuangnyo ketua. Samo jo boli taranak ketua dipandang dari jauah raso tibo patuik katuju balago tangan angken saruang, yo. Aku ado 50 dari Timun Balap lah. Ah, tolong, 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 pampek ini buat apa-apa, yo. Capek lagi tu lah. Oh. Nah, kok disetujui, ayo baa di Cempaka Raya sajo bagurau. Cubo di siko, baa agak agiahnyo. Gurau di kampuang kito ko, yo. 250 dari Timun Balap sata ko, yo. Bang Ketua, tambah saketek, Ketua. Tambah saketek, Ketua, yo. Nyo putiah kapeh dapek diliek, putiah ati dapek dipandang, antah kok insan dalam batin. Kato bakato dalam badan, jaranglah urang nan ka tahu, antah kok kito nan basamo, yo. Pucuak tangi nan taisak, Ketua, ubek rindu dalam ati, tambah saketek. Sadang bapikia Ketua, Pak, yo. Sadang bapikia Ketua, Pak. Yo, lanjutlah. Untuk pembaca lagu, Kampek Delapan. Tapi siap ketua, ketua. Oh, minta lagu ketua, Pak. Ah, jadi sabar. Lanjut dulu lah. Cempaka Raya, lai kamari dari sungai, oi, ado pulo urang Pakanbaru, bamari-mari. Dek Uda Aseng, rancak lah babini pado diampai, oi, dek Galodo, pado diampai, oi, dek Galodo. Aku dari Aseng, yo. Ibu Epa Batam, jauah bana taimpi dek Antimun Balap mah, yo. Ibu Epa dari Batam, masa 50 nyo, yo. Antimun Balap dah 50 ko, yo. Dek Bu Epa tolong pategangkan, yo. Barikuik dari Bang Rudi, bakso enak tanan, bakso enak tenan, Pandau Pekanbaru, yo. Nah, dari Pandau Pekanbaru, Pak. Ah, tolong kah, sapo-sapo dah teh, Abang Rudi tu dijual pantun. Ah, tu ya. Lanjut, Kai. Oi, Abang Rudi, sanjo manyumbang, oi, ka 5.000 manyumbang pulo. Sakali-kali pulang ka siko. Dek lai rami, urang rantau pulang, lai ko lamo inyo di siko. Ai dek ketua apo lagunyo. Oi, nanti datang, rintang mereka, maminta lagu, lalu ko sajo. Oi, apo lagu, oi, sudah iko. Maka, lah pasek wak di bebo Mamak Ika Cempaka Raya, ruponyo ado perpoden di muko nan bae. Patuik urang ka muko, yo, terlarang dalam ka muko nan bae. Nah, iyo ka? Kalau kato ka mamak adek nyo. Hop. Dadal. Ya. Iyolah, ilau-ilau panganai ka nampak ka Jenadal, ya. Jalan ka Sungai Patai indak tantu. Ka kampuang sandiri ilang pulo, ya. Dadal mintak lagu, lah disabuik pulo, dek tu mangiang. Ai, indak lah tantu, indak lah, kok beda taruh, indak lah. Ilau-ilau, ya. Lagu Dadal tu nanti batang tampar tu, ya. Ah. Lanjut kah? Oh, kau dari sana? Dari Miso, dari Miso Pakanbaru. Oh, gitu. Wah. Dak Miso Pak Jorong, tengok lagunyo Jerong Pak Jerong. Hari ni. Lanjut, Dai. Cempaka Raya amai panakan mama denai, sampai tak tolok dek inyo ka muko, sampai tak tolok dek mama ka muko. Kalau lah gaek mama jan banyak parangai, kok indak namuah lalok di Pulau Beko, jan banyak-banyak parangai dari kini ko. Aseng manyuruah den bapantun sarupo itu, inyo ka WA denai sabanta ko, baduo jo lakuaknyo bakarajo ma-WA ko. Dari kini. Oh, santai. Cempaka Raya bapasan ka, antah takuik jo amai, antah sagan, itu jan lai santago sajo ya. Cuma jalan bapermoden ka muko ya. Terlarang. Lanjut, Tai. Kecek lakuak ka denai sabanta ko bana, inyo takuik kek amai kini ko, beko di rumah inyo bajalan pulo. Oi, nyampang iyo baitu kini ko, bapikia-pikia mamak dari kini ko, jan banyak-banyak parangai juo. banyak, ya. Atau pambagian manjalang batas.